מיין מוטער איז פלעגט מער ארויסגיין אין גאס איינצוקויפן ווייל זי האט געפירט די ווירטשאפט האט זי זיך געלערנט שפאניש אסאך מער ווי מיין פאטער. מיין פאטער אלס שניידער האט געארבעט אין שטוב און אפשר די מערהייט פון זיינע קליענטן זענען געווען אידן וועלכע זענען געקומען צו באשטעלן קאסטיומען, הויזן און אזוי אזוי ווייטער. און ער פלעגט מיט זיי רעדן אידיש. ער האט געקענט שפאניש, אבער זיין שפאניש איז געווען זייער א קאמישער, און ער האט נישט געוואלט רעדן שפאניש, און ער האט אונז געצוואונגען צו רעדן אידיש. ס'איז געווען, ער איז געווען פאנאטיש אז זיינע קינדער זאלן אין שטוב רעדן אידיש. ער האט געוואוסט אז אויף דער גאס קען ער נישט קאנטראלירן, יא, ווייל אין גאס רעדט מען שפאניש, אבער אין שטוב רעדט מען אידיש. און למשל אויב איך האב זיך געשפילט מיט מיינע ברודער און פוטבאל, יא, soccer, און מיר האבן גערעדט שפאניש ווייל דאס איז געווען די נאטירליכע שפראך פון פון soccer, פון פוטבאל אין שטוב, און מיר פלעגן הערן אז ער קומט ארויף, האבן מיר געביטן די שפראך און געזאגט א ווארט דא און דארטן אויף אידיש ער זאל זיין צופרידן, ווייל ביי אים איז געווען עפעס פאנאטיש, דאס איז דאס ווארט, אז אין שטוב רעדט מען אידיש. ווייל אידיש האט אים געגעבן א געפיל אז דאס איז די ריכטיגע שפראך, די שפראך פון דער היים, פון די זיכערקייט אז מיר זענען אידן, יא. און פארשטענדליך ער איז געווען אין קאנטאקט מיט דער ארומיגער סביבה, למשל אויב אמאל פלעגן זיי גיין צו א רעסטוראן, אסאך אקטיארן נאך א פיעסע, און זיי פלעגן זינגען אדער דעקלאמירן אויף אידיש, און די מענטשן ארום זיי האבן נישט געקענט קיין אידיש, אבער זיי האבן זיך צוגעהערט אז דאס האט געהאט אויף אים א שטארקן אימפאקט וואס אנדערע הערן זיך צו און שאצן קונסט, יא, און אויכעט צו אסאך פיעסעס און פרעמיערעס פון דעם אידישן טעאטער זענען געקומען זייער באוואוסטע רעזשיסערן פון דעם שפאנישן טעאטער צו זען וואס די אידן טוען, וועלכע פיעסע שפילן זיי, ווי אזוי זיי מאכן עס, און זיי האבן שטענדיג געלויבט די פראדוקציעס פונעם איפט, אזוי האט עס געהייסן, אידישער פאלקס טעאטער, וואס האט געהאט אביסל א ריכטונג א לינקע, פאליטיש, אידעאלאגיש. מיין פאטער אליין און אפשר די מערהייט פון די אקטיארן זענען פאליטיש נישט געווען אנגאזשירט, אבער די געזעלשאפט האט געהאט דעם כח צו בויען אן אייגענעם טעאטער, און דארטן האבן זיי געשפילט ביז אין יאר, אין די פופציגער יארן איז געשען מיט סטאלינען וואס ער האט דערהרגעט די אידישע שרייבער און זיי האבן שטארק פראטעסטירט, מיין פאטער און אנדערע אקטיארן, ביז זיי האבן פארלאזט דעם טעאטער צוליב נאציאנאלע סיבות. און איך קען זאגן אז פאר דער קהילה אין יענע יארן, אין די פופציגער יארן איבערהויפט, איז געווען א גוטע תקופה פון עקאנאמיש האט מען זיך אנטוויקלט, און ס'איז געווען מער פרייהייט, און ס'איז געווען אנדערש ווי אין פוילן וואס ס'איז געווען מער ארעמקייט אין יענע יארן און ווייניגער פרייהייט. דא אין ארגענטינע געוויסע יארן איז געווען אן אטמאספער פון פרייהייט, אז מען פילט זיך פרי, אז מען איז נישט פארפאלגט צוליב דעם וואס דו ביסט א איד. דאס איז א די רעליגיע איז א קאטולישע, זיי זענען נישט צו טאלעראנט, יא, אבער ס'איז געווען אן ארט פאר אידן וואו זיי האבן געקענט פירן זייער טעטיגקייט אויף אידיש, אויף שפאניש, ארויסגעבן ביכער, האבן שולן, טעאטערן, פרעסע און אזוי ווייטער.